Hey buju, udeming da·alni video-de an·ching da·o roro ong·enggipa obosta walo mande roramenga, ba blackmail mande roramenga inggiparangni gimin ia na·simangna aganatna gita sikenga aro an·ching da·o ia dingtang dingtang an·ching ia bosturangna an·chingni mikbokani a·sel an·chingni janggirangko gimatenga. Iani gimin na·simangna angni ma·siako na·simang baksa share ka·na gita sikenga. Jekon an·ching re·anggipa somoirango an·ching mendalo obosta ong·arangko an·ching nikaha. An·ching phone aro bike-na mikbokani a·selo mande janggiko so·otaona sokaha. Iani gimin na·simang baksa angni ma·siako na·simang baksa share ka·na gita sikenga. Uni gimin iani da·alni video-de ian an·ching ong·gija bebe ra·giparangni gimin kan·dike aganatna gita sikenga. Uni gimin an·ching da·o video-ko a·bachengna. Dimin an·ching da·o dingtang dingtang manderangni aganako knana gita man·gen, da·o viral ong·a gitaba dakenga. Maina an·ching walo mande gimaenga. Walo mande gimana man·gipa ong·katenga ingiparang an·chingona da·o roro ia dakgipa koborrang sokbaenga. Iako an·ching maidake bebe ra·na man·a, ba maidake iako bebe ra·enga, ukon anga ma·sina gita amja an·chingni ia culture-o, an·chingni ia society-o mo. Jeko an·ching mande na·simangko iako dakbo, ba iako dakode nama ine an·ching manderang awareness, ba jeko an·ching dal·dalgipa manderangni sorkarini ong·jamaina, je mande ong·jamaina, an·chingko nama kamko didigenchim ong·a ong·ode, ua mande, ua kamko an·chingde ukode bebe ra·na amjane. Na·simang nikna gita man·gen. Indiba da·o mande walo gimaengana, gimana man·gipa roramaengana. Iakode ta·raken bebe ra·na gita man·a manderang. Iako na·a chanchinibo. An·ching sorkarini ong·jamaina, mondolini ong·jamaina, iako dakbo, ia nama, iako dakbo, ia nama ine an·ching baita chang awareness ba je kamrang dakenchim an·chingna namgniko agangenchimode an·chingko bebe ra·na gita bilongen nenga. Indiba ia tol·eo kan·dike chongipa on·tisa mangmang mande gimaenga. So·oteming mande gimana man·gipa ingiparangko bebe ra·enga. Iako anga namen chanchiaha. Uni gimin ia mande walo gimana man·gipa, angni nikanide a·gilsako darangba mande gimana man·gipa dongja. Angni nikani gitade, angni ma·siani gitade. Gimana man·genchim ong·ode bia a·gilsako bia sianin dongjawa. Gimana man·genchim ong·ode mo. Uni gimin angni bebe ra·ani gitade ian dakgipa gimana man·gipa mandede an·chingo dongjakon ine gimin angade bebe ra·a. Uni gimin na·simang ia on·tisa dake gimana man·a ingipa manderangko bebe ra·a aro ua colour nonge roramgipa mande gisimrangkon blackmail dake roramenga. Uarangan, uarangkon bebe ra·enga. Uarangde mandeko dakai dakgipa mo. An·tango ja·ajak nama, mikron nama, dakoba an·tang kam ka·na, kam ka·e cha·na aratgipa manderangsa ian dake walo roramenga. Uni gimin ian an·ching mijao mande so·otgipakoba nikna gita man·gen. Bostuni gimin mandeni janggiko so·otna gita nanga. Maina an·ching sakantion mikbokani gisikde donga. Indiba an·ching ia mikbokanikode an·ching cha·chipile bon·atna gita nanga. Maina an·ching ua mikbuako chu·sokatgenchim ong·ode, ian dake an·ching janggiko gimataona sokna gita nanga. Maina an·chingni mikbuanide salantin donga. Na, jeniba bostuko nikgenchim ong·ode, unaba mikboka, jeniba gana china, uanaba mikboka. Indiba an·ching ua mikbokanikoba an·ching chu·sokatnade man·a. An·ching rake kam ka·genchim ong·ode, ba anga iko ra·na nangtelgen. Angaba iko dakna nangtelgen ine chanchigenchim ong·ode, automatic na·a uko chu·sokna gita man·a, ba ra·na gita man·a. Indiba na·a uako neng·gragija ra·na sikgenchim ong·ode, ua na·a so·otaona ba nisiaona indakmona sokaia. Uni gimin ia an·chingni mikbokanide, an·ching chu·sokatanade, an·chingde rake kam ka·na gita nanggen. Da·o an·ching da·o pangchake janggi tangna, gipino pangchake janggi tangna sikgenchim ong·ode, uan dake an·ching dakai dakaona sokangaia, ba ra·sekaona sokangaia. Uni gimin an·ching ian mendaloba dake obosta ong·ako ine anga chanchia. Maina mikboka amchakjaemingna, sakgipinni bostuko mikboka amchakjaemingna, janggiko nisiataona gita soka. Uni gimin an·ching mikbokanikode an·ching darangoba ia mikbokanide dongjanggipade ong·ja, indiba mikbokani donga. Mikbokanikoba an·ching ia mikbokanikode man·na nangtelgen ine gisiko chanchigenchim ong·a ong·ode, Na·a uko rake kam ka·genchim ong·ode, ua na·a je bostuna mikbokenga, je kamna mikboka, na·a man·telen donaia. Indiba na·a arateming na·a neng·gragija ra·na sikgenchim ong·ode, ua na·ade uade ong·gija ramakosa re·enga aro ong·gija dakesa chanchinga. Uni gimin anga ia bostuna mikboka, anga ia bostuko man·na nangtelgen ine na·a chanchigenchim ong·ode, na·a kam ka·na gita nanggen, na·a joton ka·na gita nanggen. Unode darangni nang·ko rim·akoba nikjawa, darangni intekakoba man·jawa. Indiba da·alo janggiko gimatpileming na·a dike ra·seke ra·ade, iade an·chingni Kristianni gitaba krani ong·ja, aro an·chingni society-ni gitaba, government-ni law-ni gitaba iade krani ong·ja. Uni gimin da·alni video-de iasanmo, na·simang sakantinan angni experience-ko share ka·ani gitade. Uni gimin mikkangchi an·ching ian dakgipa bosturangko mikbogenchim ong·oba, iano tol·e an·chingni bebe ra·anirangko an·ching dingtange chanchie bebe ra·genchim ong·ode, bilongen nambegen ine na·simang sakantikon mol·mola. Uni gimin da·alni video-de iasan, nisoenggipa sakantikon mitela.